Tuta ṭum chu hla chanchin tieng pang hang hril nawk inla nuom a um a. Hla chanchin ei hung hrilna dinga hin, iemani a phuoktuhai kha ei lo hriet kim chang vawng ta naw a. A phuoktu damin, chuong chun ka phuok an nasan an nawh, an mi ngai, an thaw ṭha nawh tia mi ngai mak pek lo a, ngai serious ta lo lo a, fiem thawna ang deuva hung thaw an leiin. A san chu, ei Pathien thu khawma lungril hlim hi damdawi ṭha ti a, tulai khawvela dingin, hang suk hlimna le, iemani hai hi khawvela ding khawma damdawi ṭha a ni ve leiin. Hla mak deu ṭhenkhat hai ei hung suklang tum a ni tuhin. Hla lai po po a, hla hai hot tak chu, i lalṭhungpha le i lallukhum i hung maksan. Hla lai po po a, hla sawl um tak chu, Zion tlang sipa lawn ei tiu. Hla lai po po a, hla pieng nal naw tak, Lalpa lawng ang el ka nih. Hla lai po po a, hla intar tak chu, a sira an inkhawm a. Hla lai po po a, hla sex tak chu, zan a hung tlung mek e, muong loin bei ro.